uzofika phakathi igula sisicep. Ngiyaphinda futhi. Lento nami ngempela ungayihoyi. Because uyixhelele. Ungayihoyi kwami. Icinga imoto noma injani ngidayina petrol umthini noma sithwana nasele uma ngaba ndehlala shoko la nasele sasifaka sele wathi walisa yangiwale moto kanti wogcwelisa ubhatala odungongela uvulike ibolo kubuzo nolingivulu bemali kwezisolo abayi because bless you for one ngoba ngixelele ukuthi amen. Maybe isicaba sakho sakho asilazi. God is our Father. Uthi uYesu kwafuthi bathi bathutha uthi ithini tata wethu osema yeah. Uthi ngumntwana owethu kwamanje. Uthi uyasifana nendlela lokusemazulwini. Yamazi bakakhala into kuwe. Wakabathela into ngomntana. Ukhona bakuthola into ngomntana. Ukwazi ukuthola into ngomntana. Ukhona lokwazi. Noma sekuhlanganisa sikolo. Noma sekuhlanganisa sikolo. Ukumbona kayipela. Uthi ayo! High five. Ukuqala sikhala bathi. Akusana ukuqala. Ngoba nakufuna isakho sesikolo. Uma wenze njani usifuna isakho sesikolo akangeni ndawo. Yekuqala umzali wakhe. Sinjalo ukuthi. Kakufaka imfundiso sekhathi ezikuthi unekho zingenza. Akho iBhayibhile uYehova intaka yakhe uyiphaile ukuthi ikhona to provide. Bazali basemondeni. Bazali bami basemondeni. Uzama. Nansi inkomba. Uthi kuva kamnandi. Zofunda nento kodwa kayifundi John 14 okay John 14 verse 13 kayifundi nengasisebe masashumana ngokuyiki bathole exesha la 5 minutes left 14 mama ukubani thena cela into ngegama lami loyenza mama oh no kala 14 kala 13 zama Young Yesu nalo sicela egameni lakho Yesu ayithini as long as usicela egameni kabani then uYesu akuthole sicelayo uzawuyenza because nosiyekela ngegama la Yesu uYesu athi hleze ndikwenzele uthi xa ulela egameni lami thi Yesu ayithini ukuze uyise asukiswe ngonyaka now uYesu asenza lento uyenze usuku zolubuyela kuthi the only inye into kwaziyenza ukuzizukisa now xa esenzela wena into wenzela wena uzuzukisa uthi hey bendingazazi babe nokuphuma njani leleyo bathi uThixo ehlelezulu ngaphandle kwakhe ngengakhange ngaphuma ngale xa uthetha nomazwi uThixo uyazukisela now nethi noma bakakwenzele yinento bana yena ufuna uzukisela
izigunya lakho awukwazi ukunqoma uThixo kodwa uThixo akafumana uzulu. Kanti xa usiya kuyo yofuna ngegama lakhe xa ekwenzela wenzela azazukiseke. Kanifana kanifana ilinga kanoyilinga lokuthi uze exercise authority yakho uthole ne-authority exercise evunyezwa nayo. Ule-exercise evunya lakho into ezakwenzeka yobana uzawuphila ubomi obumnandi oyazi uba ndinegunya. Xa kuthi gqibele usebenzise igunya. Laa nto bendibalisa abantini ngesimoto yothakazela elingamaziyo oxhuzulayo ecakwendlela kwazika igunya lokuthi ndihamba noThixo ngumphilisi. Andinabona baxhuzula ndidlule nam kudlule abahede kudlule nam misimoto yomthakaza ecakwendlela igunya. Mama wayeza lokuphila beleka ezahamba kahle ligunya liyandilinambanga zakhe lithi imama bengaka lithi mama ndijonge ndithi mekana ekubheki imfundisi ndijonge mama ndijonge injalo kutana nami bendibona izolo edlala ngalapha ekhiqizisa emande ezolo kuqhubeza indawo yakho makhulu sefanele zami authority the exercise will never make it until better yo that's what I do now let the one that ila tuka tawe sese kulele la tuka because this is what I like to do over there. Because I like to get right to that. So, the other thing, what I said, need look on the other one, the very say so that is oriented. Wow, the man, to be someone over. The exercise is never. As I say, you do it. A few women, my own to disappear, and you must have to stay. Sometimes I say, you know, exercise is good. Exercise is good. It's good, and that's a gratitude. Okay, okay. For the next one for all of the others, because and you and rest of the
ngifika kubafundi bakhe uthi uLazaro umhlobo wethu ulele xa isekundimbana uthi ngiyavuya bengingekho ufengingekho. He speaks their language. So uthetha le nto bayithethayo ukuze kuzovela abanye kaThixo wakho. Mama 21. Wathi ngoba uMatha kuYesu, Nkosi, ubaba lapha umnakwethu. 23. Athi kuye uYesu, umnakwethu uyabuya avuke. Athi uMatha. 25. Wathi uYesu kuye, "Ndi uvuko." 28. Waza ethilo wemka, waya wabiza uMaria usakwabo ngasese wathi, "Umfundisi kukho." Yes. 31. Athe ngoba amayuda abenayo endlwini emkhuza akumbona uMaria uba usuke kamsinya waphuma. 35. Verse 35. Bathi kuye, "Nkosi yiza ubone." uYesu walila. uYesu wathi, "Hey, ndani awalakho mama. Uzabonakala uThixo wakho." Mama. Ayesithi ngoba mayini. Mama nabangani, that is why I can feel izinto bakujwa balibele bengathula. Lila. Izatha. Uzulila lezi. Thula. Khaya bandini kumakalile kha angakabe ngani. Olulila ufimeki mamathi. Oh, you athi nokukhulu. Baphezulu into hasuli sawuhlekisa bele ukhulu. Andibisho waya. Nithi ukulila isezeleje. Unceda ngaphakathi ukulila. Uyakuliyeza ukulila. Baqonga lelilo ingxaki. Ufana umuntu othukhleka bekumbini. Uyakhawuleza ukuvuka. Imasi ngobuso siyasoba. Always that's awuzubona ukuthi ayesithi ngoba amayuda yabonani ke ukuthanda kwakhe ke abathile ngobathi ubengenakho nalo ovulayo amehlo bakayazi authority yakhe bangcina bona engathethanga bathi lo wavula amehlo emfama yes man lowo wavulayo amehlo emfama ukwenza kuba nalo angafi abuyeke uYesu afutheke ngaphakathi kwakhe eze engcwabeni. Ifike la kwelo ifike engcwabeni xa ifike engcwabeni ayithathwa zebabule kuthafe ngoba siyabe msinga xa ifike engcwabeni ifike ithini mama Layake ingumqolomba ubekwe ilitye kuwo athi uYesu lisuseni ilitye athi authority yo yazi balibizela ngisazose ebona authority sehlike umuntu bona authority sehlike umuntu sisiyakule kuzulu imisimoto obethi ba uzakwenza lolo akazoba ene lolo uzakwenza lolo isimoto authority tiyakentamile udisana netimona sata lingamini ubekisa ngamike authority izinto zikhala zenze ukubonga kwakhe authority uthi isusele umuntu phumile kwakhe ubani mhlaba athi kuye uMatha udade ofileyo Nkosi kuselenu uba uthi ubune efile athi uYesu kuye andithongo yini kanzile sasasasasasongoleni nalento yensukune efile yini sawuthele yini kanzile sasana ngalento yensukune ethele it's a topic on its own because there are lots of things sorry kunezinto ezininzi esizingcwabileyo ezivalingweni zethu sazi
zona izinto ezingaphinda zenzeke. That is why bazobeka amandla. Athi uYesu kuye, andithomba nakuwe ukuthi ukuba uthakakholwa ubona uziko kaThixo. Ngoma Yesu ayenza yena benze uziko kaThixo. Mama balisusa ngoba ilitye apho abelele khona kufileyo. Wawaphakamisa ke amehlo uYesu wakhangela phezulu. Wathi, ndiyabulela kuwe. Ubulala Ntoni Yesu wabalapha Nazareth Intoni ibulalayo umuntu okufa usithi uyabulela ukubulala Ntoni wabalapha Nazareth wazuthethe authority othi ndiyabulela Nkosi bengisaze uhlala udiva. Ufuatana. Ngoba nakulazaro ngqondo. Yabona ukuthi Nkosi Thixo. Ngayamkela umpilo Nkosi. Umuntu ojenga namahlena. Uthi ungathunga. Ngoba yinkonzo ayibulelayo. Lelo ayibulelayo. Bathi authority. Ithi ngekalele ezandleni. Ithuba uthole ibuye lingelaleli ngoba ngiyayazi ingalenzi kwalo akuthi ayikho i-authority futhi ndiyabulela Wathi bawo ndiyabulela kuwe kuba undifile. Nabe bengisazi uba uhleli undiva. Kanti nje ngenxa yesihlwele esikhonile. Sedliwe ntoni? Bengisazi uhleli undiva. Sedliwe ntoni? Ngoba bakacelile yintoni lesendlini uthi ndiyayazi mama uthi ndiyayazi bawuhleli undiva alokubali ngitsho ngenxa yaba bantu noma ngathi kofulenza njengoba sinemoto didivarensi sike sisakazela umbono noma ngafuna badiliva because umandelo uoperate ezweni lomnyama nawo ngiyamthandazela amadimoni manifest and ngoku nawe yajongisela ubani isikhathi nawe ngizophuma ubana ngizophuma ntontomba ngizophuma abantu abajongile yajongisela wayethi umntana somncini lethana benza ukuthi thina ngenxa I believe it is beautiful. Go, ukwenza ukuthi isebe abantu bahalapha idimoni emawoni elif namukhula wathandaza wancane idimoni athi ngomso thina azithi thina ngomso aliphume ngokuyatawa aliphume idimoni la mna aluthi umncedile hayi idimoni lapho umasibukele wawa umuntu warayithi xa ephuma phana emindegethi idimoni wena Oyinda akuvuselele kwena kafuthi nazo enomkhulu akuvuselele anga kube kuthatha lapha eopposite yathi lotaka udlale jukebox ayingcono jukebox yakhe asiba noma kuthiwa uthi ometha umfana wezwa naye ehumqa ngeba ngexesha ke nomfana jukebox ifika lithi owner yesibili jukebox nomfana jukebox yakhe ifake imali ikhale ngoma le na bahlala wena ayele of the authority ayiboni ibhanti ibekisa in the name of Jesus gawe ngapha mehlo vuleka avuleka oyena yangomso yathi
waphinda kabona wezwa nayo bendithanda ukudukazana because authority wona iyasebenza awufuthi ingathi ngekayesu because authority segameni lesaphilisa engasabi because njengoba engaphilanga nje i-jukebox isethiwakhe sishumayela kamnandi yawuthwana ngalami lokugqibela ndithi ngegama kayesu ufika i-authority segameni likayo kulilo elikuthwe ngantoni esiyicela kulo izawuthwani izakwenzeka now xa ndithulo noba ndingabaweli mna ngenxa yoba ndibize igama kayesu xa ndingegama likayesu uzawuphi because i-authority segameni likayesu now xa ndingegama kuzawuphi noba ngandifuni ngoba uyesu kwenzela igama lakhe so funa ndingabisi bangandibukeli igama igama gama Yes, ma'am. Lazarus, akati Lazarus vuka. Akati Lazarus, uthi Lazarus njani? Because aka-address into ofileyo. Akathethi lapho ofileyo. Uthetha ngomuntu oleleyo. Now xa ukwazi Lazarus, uLazarus uzwela kamothi alokwazi Lazarus uphuma. Because i-authority ayi-address ndingayibeka njani abantu believe i-authority ayi-address ufana xa usiya endaweni funeka uye ngegunya manje umntanam ufuna umsebenzi yimali umntanam usiyafuna umsebenzi umntanam usebenza ngezinto ze-overseas ne ngoku umntanam wenzileyo ushinte umuntu wa-overseas kurekhodini kuthiwa emsebenzini wakhe xa umenzela onto leyo ayo-return warning. It's not even verbal, it's not even return, it is because ushinte iclient izawusebenzisa abantu ifowuni isebenzela nefuna imali ekhaphaya so udismisa wafika umntanawo afike bibitheke esithaka ngiyagqoka ngiyagqoka endala abarayithi bandithuthi
ngoba lenze into engamelanga yenzi ubona ukaba okhala wena uthe ubanga basikhobiza isulu uyawukhalimela inkumbi edlala uyavula indawo zezithulisele khalimela inkumbi ezayo umsebenzi edlalayo authority uthe uyawukhalimela inkumbi edlala wathi ndifuthi ya wathi mandifike sisemidleleni yathi ya Famba kumfundo bekamsebenzini lathi kumamlawa hamba ntombi bekamsebenzini safoma ngelathi yathi tata uthixo wakho imaneja yakho iye kwiboss yathi kugoqa usibabalo emlumeni kungcono dismissal unayo uthi yathi ayihambi ngolo hlobo yayilani intaba yasibhekisha apakade HR yakasamluza lomntana 3 managers from umntana no i-authority ekudala makazokota iyasibona ipolisi ne-rules of the company manje umntana yini bantu basemabhenifu kangeni levo nge-authority igunya